Apakah boleh mengirim uang dari BRI? Kirém péng nyoe, tanyoe takirém péng rot bank. Nyan meutamong lam aturan lam kitab semacam hiwalah. Hiwalah berarti sabab nyang trok keudeh kon péng takirém nyan. Péng droeneuh neukirém keudeh u Bandung melalui BRI Samalanga, péng droeneuh lam bank Samalanga hana ikuba. Awaknyan ditelepon keudeh, mah hana pakai telepon lé, karena ka canggih. Ipasoe aplikasi sagai bak internet, langsung itamong keudeh lam rekening ureuëng ideh. Berarti nyang rekening ureuëng di Bandung nyang setor BRI Bandung. Berarti geutanyoe tasetor péng keu BRI Samalanga, awak BRI Samalanga dihiwalah keudeh keu BRI Bandung. Nyan meuseukada takirém tok, hana peue-peue. Oh, na lakée biaya nyan teunama ujrah, ongkoh. Seukada takirém kan, takirém masalah man. Cuma ya ijok keudeh kon in péng tanyoe kan, kai hiwalah kan, kai alih laén. Sama je lagée ureuëng na mutang bak tanyoe, takheun utang droeneuh nyang na bak lôn, neucok bak Teungku Pulan, Teungku Pulan apa na mutang péng bak lôn, ha, neucok ju utang lôn, utang droeneuh neucok ju bak Teungku Pulan. Hana tajok lé laén nyoe, tahiwalah keudeh. Nyan keuh meunan jih, jadi utang, tanyoe taneuk jok péng keu sidroe penerima nyang na i Bandung, tajak cok bak bank nyang na di Bandung, nyang dihiwalah lé awak bank Samalanga nyan. Nyan jih tapeutamong lam kategori hiwalah. Nyan meunyoe nyan nyang maksud pertanyaan inoe. Teuh kadang na maksud laén nyang teusom, ada puan. Teusom akuan na meunoe.